Gara-gara pidatona Kè Muslir, oh. Huh, paya rè. Duh, ngonjhâng rowa. Apa kok kèng-kènèng hipnotis? Ghulâ ta' nao. Ghulâ jhâ' sakèng andi' ilmu hipnotis, hipnotis mapan, ghulâ. Empèyan bisa sedekah ka masjid, ta' arapa ghi, jhâ'. Dhâddhi pas ghulâ apidato andi' hipnotis, empèyan asal ta' nyombhânga ka masjid, pas nyombhâng, ta' napa, ten. Jhâ' ta' èkala' ghulâ. Dhâri wah molè, dhâri manissa bhânta ghulâ, wah molè. Pas binè' pakdhip lèk bhândhâli ka Seragen. Pakalowar pèssèna, pakalowar. Ghâbây masjid, ah, marè, marè polana. Sini, ya. Lè seminggu pas sadar. Faisal, dâmma pèssè, ro. Aduh, aduh, bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa ataina Musal kitaba wa ja'alnahu hudan li bani Israil alla tattakhidhu min duni wakila. Sadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Samahatal ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh. Khususèpon Ketua Takmir Masjid Nurul Amin beserta segenap pengurus takmir masjid, segenap imam di Masjid Nurul Amin dan segenap khatib di Masjid Nurul Amin, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Segenap pengurus Nahdlatul Ulama yang hadir pada malam hari ini, segenap panitia penyelenggara peringatan Isra dan Mi'raj, kata beliau, menyambut karena masih besok malam. Sè molja para pejabat pemerintah, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil atau yang mewakili, yang terhormat Kepala Desa beserta staf, ajunan Bapak, Ibu, sè bâdâ è attas maupun sè bâdâ è bâbâ, rahimakumullah. Alhamdulillah, di sepanjang perjalanan saya, mulai dari Bondowoso, Ka'dinto ta' ambu ojhân. Sampè' dâpa' ka ka'dinto pagghun ghi' ta' marè. Nèka sèttong tandhâ kaulâ ajunan malem arè mangkèn ètoronè rahmat sè luar biyasa. Malar moghâ kaulâ ajunan ghu'-lagghu'na lèkana ampon dâpa' ka akhèrat, bhâkal ngaollèya rahmat saèngghâ padâ maso' sowarghâ. Kenapa saya bilang seperti itu? Karena abdhina pernah mangghi sèttong hadis qudsi. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ya ibadi, udkhulu jannati bi rahmati, waqtasimuha bi a'malikum." Wahai hamba-hambaku, kalian silakan masuk sorgaku sebab rahmatku. Bânnè ollèna sebab pekerjaanmu, bhunten. Karena Nabi sendiri menjelaskan dalam satu hadis sahih bahwa la yudkhila ahadan amaluhul jannah. Tidak ada satu pun amal seseorang yang bisa menjamin masuk surga. Sobung, mangkana ta' nèng bong-sombong. Tako' katonon. Otabâ pas tako' dhâddhi abu, haba'an mansura. La yudkhila ahadan amaluhul jannah. Tidak ada satu pun amal seseorang yang bisa menjamin masuk surga. Qalu, sahabat bertanya, "Wala anta?" Sanaosa ajunan kadhi ponapa? Iyâ, "Wala ana." Makè tang lako, ta' jamin ko' maso' sowarghâ, tapè mon Nabbhi cè' la jamin maso' sowarghâ. Makè adhâbu sè nèka mon bâ'-abâ'ân ghi' tadâ' kabhâr. Sampè' mangkèn ghi' tadâ' kabhâr, jhâ' dâ' remma, jhâ' maso' sowarghâ napa dâ' remma. Akhirnya apa? Kata Nabi, "Illa ayyataghammadaniyallahu birahmatin wa fadlin." Kecuali Allah meliputi saya, memberikan saya rahmat dan fadl. Artinya masuk surga karena rahmat dan fadl Allah. Malar moghâ ollè rahmat Allah. Mangkana ghulâ bân sampèyan, mènabi bâdâ rèng sobung omor, paha tahlil. "Waghfir lana, wa'fu anna, warhamna, waghfir lana." Bâdâ warhamnanna. Bânnè ghun "Ighfir lana, wa'fu anna", tapè bâdâ warhamnanna. Irhamna itu berarti berilah rahmat kami. Saya mau bercerita. Ada satu sahabat yang merasa banyak dosa. "Kami ini banyak dosa, ya Nabi, bagaimana ini? Bisakah panjenengan itu memberikan solusi kepada saya?" "Iya, bisa. Silakan ini baca." Dibaca, dituntun oleh Nabi. "Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi, wa rahmatuka arja indi min amali." Yang artinya, "Ya Allah, ampunanmu itu lebih luas daripada dosa-dosa kami, daripada dosa-dosa saya. Dan rahmatmu lebih kami harap, lebih kami bisa andalkan daripada mengandalkan amal saya." Itu kemudian diulang tiga kali, setelah itu Nabi bilang, "Sudah pulang, dosamu insya Allah sudah terhapus." Tapè sè adhâbu, Nabi. Mon bâ'-abâ' nampon. Lah, molè, tadâ' dusana. Sèra mon bâ'-abâ' panèka. Jhâ' dusana dhibi' ghi' akot-lokot nganèna nabân. Nah, malem mangkèn ghulâ bân panjhennengngan ollè rahmat Allah, malar moghâ ghu'-lagghu' dâpa' ka akhèrat ollè rahmat Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Pon. Pertama yang akan saya sampaikan dalam peristiwa Isra Mi'raj itu, bahwa peristiwa ini adalah kehendak Allah dan kekuatan itu semata-mata adalah Allah yang memberi kekuatan, bukan Nabi Muhammad punya kekuatan. Maka ketika kita sudah faham bahwa ini adalah kekuatan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad dan itu adalah semata-mata kehendak Allah, maka kita seyogyanya tidak usah bertanya, "Masa secepat itu?" Mon la èkasokanè. Karena itu adalah kehendak Allah. Ada seorang ulama besar, beliau walinya Allah di Mesir, bernama Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Beliau sudah wafat. Bahwa Nabi Muhammad itu ketika peristiwa Isra Mi'raj itu katanya diberi tiga kekuatan. Kekuatan apa saja? Satu, taqatul basyar, kekuatan manusia. Dua, taqatun fauqa taqatil basyar, kekuatan di atas kekuatan manusia. Tiga, taqatun fauqa taqatil malaikah, kekuatan di atas kekuatan malaikat. Pon. La ta' osa bahas, pon, la panèka mon la di atas kekuatan malaikat, la ta' osa bahas. Malaikat ini sekali laporan saarèna ka'ènto 1000 taon. Jadi kekuatan cepetnya 1000 taon. Padâ bân 1000 taon. Kekuatan akhirat berarti. Ka'dinto ternyata Nabi Muhammad diberi kekuatan di atas kekuatan malaikat. Buktinya, dhiba' napa berzanji? Bâdâ kalimat ka'dinto. A'la samai sama Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. A'la samai, ka langngè' palèng ghi-tèngghiyân. Sama Muhammad, naè' siapa Nabi Muhammad? Jibrilu qala lahu taqaddam. Pada waktu itu malaikat Jibril berkata kepada Nabi Muhammad, "Silahkan sampeyan yang maju, kami tidak bisa." Terus kemudian Nabi Muhammad menyatakan, "Yang menjemput saya panjenengan, yang mengajak saya panjenengan, kenapa saya mau ditinggal sendiri? Ini bukan urusan ditinggal dan tidak ditinggal, tapi ini adalah urusan mampu atau tidak mampu. Kaulâ ta' mampu, bhunten, ajunan sè mampu ngadhep Allah, kaulâ ta' bisa." Mangkana pas bâdâ kesimpulan lucu. Nèka. Ketika Nabi Muhammad menghadap kepada Allah, sandalnya nèka noro', ya. Noro' bândal sandal. Mangkana wah ulama wah adhâbu, berarti mon malaikat Jibril ta' mampu ngadhep ka Allah waktu itu, sedangkan sandalla Nabi Muhammad noro' ka Nabi Muhammad, berarti sandalla Nabi Muhammad molja'an bân malaikat Jibril. Nèka teppa' ka sandal taon nyarè kanca nyaman. Iyâ, jhâ' rèng sandal, wah, kanca Nabi Muhammad, iyâ, wah, tèngghi ghânèka derajat. Jadi, nèka kita hati-hati cari teman, kadhung sala ro anjlok, Pak. Kaulâ jhughân sapanèka jhughân, mon kadhung teppa' nyarè kanca, noro' molja. Seperti ini, kita pada malam hari ini, gara-gara pangajiân Isra bân Mi'raj, nèka sadhâjâ sè bâdâ è masjid panèka, napa'a bhâi lakona, adâ' orèng nyangka jhubâ' mangkèn, molja kabbhi. Kan èngghi. Sè rawowi molaè ghuru sè bâdâ è kassa', ghuru. Sè bâdâ è lowar, ghuru, sampè' nèka kabbhi nèka. Napa'a bhâi lakona, molja kabbhi. Ta' onèng lè' molèna marèna. Sè pentèng apolong è kanto molja kabbhi. Ija, apa ya? Kita itu ta'alluqnya itu loh, nempelnya itu nempel ke sè bhâghus. Dhâddhi noro' bhâghus. Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif, syarifun indallah. Karena nempel napa bhâi nempel ka sè molja, noro' molja mongghu Allah. Ya, jadi sandal. Sandal noro' Nabi Muhammad. Padahal punya Nabi Musa disuruh buka. Hanya mau tidak langsung menghadap kepada Allah, hanya mau berbicara, berbincang-bincang dengan Allah, sandalnya suruh buka. Dalam Al-Quran, "Fakhla' na'laik, innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Buka sandal Nabi Musa. Betul, buka. Ini Nabi Muhammad noro'. Allah. Alhamdulillah. Mangkana kita malam hari ini patut bersyukur kita masih dipertemukan dengan bulan yang namanya bulan Rajab, walau kurang satu malam. Anggaplah tatemmo. Iya kan? Berarti kurang satu malam, berarti kita sudah bertemu. Anggaplah tatemmo. Èngghi, ya, parkara sobung omor lagghu'. Berarti para' tatemmo. Yang penting kita sudah punya niatan. Wong ini bukan harus pas kok. Harus pas. Isra Mi'raj itu kan kejadiannya malam 27 kan, Rajab. Jadi malam 1 monggo. Di luar Rajab tidak ada masalah. Sama dengan kita mengadakan Maulid Nabi di luar bulan Maulid, ya tidak ada masalah. Yang penting apa? Isinya, nilainya bisa kita amalkan. Baik. Yang pertama adalah hati-hati cari teman. Karena kita kadang bisa rusak, tidak melaksanakan perintah Allah gara-gara teman. Gara-gara kanca. Marèna Ramadan nè. Ta' la wara. Capo' kanca, ambu apasa kabbhi. Padahal wajib, ya. Ngajhâk, mayu sè ambu, è. Enjâ'. Èmellèyaghi, ya, bi' engko'. Enjâ'. Di-budina pangoca', "Engko' sè nangghung dhusana mon bân mon tako'." Ya, mayu mon dâ'. Gara-gara teman panjhennengngan bisa sholat berjamaah, coba. Gara-gara teman. Kaulâ sempat dibuat malu oleh salah satu ustadz yang saya ajak ke pengajian. Salah satu ustadz di pondok saya. Nyamana Yunsa Nawawi kèng èyolok Awi. Ya, la biyasa èyolok di budina gitu. Ahmad Yunsa Nawawi pas èyolok Awi. Nawawi, wa, Wi. Dah. Dan kaulâ ka'dinto mènabi pangajiân kan, anu, nyambung, dur, terros nyambung. Lah, pada waktu itu mau istirahat di masjid, di mana marè sholat, mau istirahat. Sè laènna ngèdhâ, termasuk kaulâ sè ngèdhâ. Awi nè ta' ngèdhâ. Maso' ka masjid terros baca Qur'an. Duh. Kèyaèna ngèdhâ can kaulâ. Ustadz maca Qur'an. Dhâddhi di masjid tuh baca Qur'an. Baca Qur'an. San kaulâ jâgâ. Ampon la mau persiapan kepada jadwal berikutnya. Bi' kaulâ teggur. Ditanya, maaf, bukan ditegur, ditanya. "Bân ma' ta' tèdung?" "Anu, ta' biyasa mon marè dhuhur." Oh, cora' bâk ta' patè nyaman ka kaulâ nèka. Èngghi, ta' patè nyaman ka kaulâ. Ma' cora' kala' abâ'-abâ'na. "Kok anu, kenapa?" "Ta' biyasa." "Loh, ma' pas ta' biyasa?" "Karena saya kalau setelah zuhur, ayah ibu saya itu baca Quran. Sampai 2 juz, 3 juz, dan saya sendiri ndak enak untuk tidak baca." Puh, berarti kan lingkungan, kan? Jadi lingkungan itu menarik. Terutama ibu gitu loh. Wahai para ibu di belakang, ibu itu adalah al-ummu al-madrasatul ula. Ibu itu adalah al-madrasatul ula, lembaga pendidikan pertama bagi anak. Sehingga kalau dalam Al-Quran, ibu itu yang betul-betul akan melahirkan anak-anak luar biasa, itu disebut dengan ladang yang subur. Ladang yang subur. Jadi ladang yang subur itu disebut kalau dalam Al-Quran al-baladut thayyib. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida. Wal baladut thayyib, tempat yang subur, yakni ibu itu katanya. Yakhruju nabatuhu, akan tumbuh. Tumbuhannya itu subur juga. Biidzni Rabbi, dengan izin Tuhannya. Walladzi khabutsa, adapun tanah yang tidak subur, la yakhruju illa nakida, tumbuhannya itu tidak akan pernah tumbuh kecuali kering. Kering. Apalagi memang kan seringkali memang anak-anak kita tuh curhatnya bukan pada ayah, pada ibu. Jadi lingkungan, lingkungan. Mangkana ghulâ è kanto nèka saya lihat masjid ini menurut saya kajian-kajian keilmuannya paling bhâjjheng kantun, paling rajin. Masa nèka, è dimma bâdâ pangajiân sobbhu? Kajian subuh. Coba, ghulâ pernah dhâddhi korban sakalèyan kantun. Kajian, entah berapa tahun, Yai, sudah berapa tahun yang lalu? 2 tahun yang lalu. Ngèsèp ngonjhâng pangajiân ghulâ takerjhât. Jam saponapa? Sobbhu. Gawat pangajiân. Subuh pangajiân. Nèka kajian keilmuannya luar biasa. Ini saya seneng, ghulâ seneng bânnè kèng polana èonjhâng. Tapi ini warisan Nabi yang paling Nabi senangi. Warisan Nabi. Suatu ketika Abu Hurairah itu pernah mengumumkan di pasar. Pengumuman, kata Sayyidina Abu Hurairah. Orang-orang pasar yang mau warisan Nabi sekarang sedang dibagikan di masjid. Adâ' notop pasar. Ngèdhing warisan. Warisan Nabi sedang dibagikan di masjid. Feeling mereka itu bukan apa. Pèssè pon. Katèmbhâng adântè' pelanggan. Udah totop, gerobok-gerobok totop. Maso' ka masjid, dâ' apa? Yang ada apa? Kajian seperti ini. Ada yang sholat, ada kajian. Orèng-orèng pasar cermet. Oh, ta' ghenna Abu Hurairah rèya. La karè ètotop toko. Artèna pasar la karè notop, la karè molè, rè dâ' remma. Akhirnya datang lagi ke pasar. Èamba' sareng Abu Hurairah. Èamba' bâjâna. Arè pagghun ghighir, pagghun malem. Bab, ma' molè. Iyâ, ma' ta' molè, jhâ' dâ' apa? Bân ma' co-ngoco, bân. Ma' co-ngoco dâ' remma. Bâjâna bâdâ warisanna Nabi. Nah, ta' la bhender. Kaulâ kan mator bahwa akan ada pembagian warisan Nabi di masjid. Kan saya bilang warisan Nabi. Ah, terus gimana? "Innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, wa innama warrasu al-ilma." Para nabi itu tidak pernah mewarisi uang, dinar, dirham. Tidak ada warisan Nabi itu dinar, dirham. Tapi warisan Nabi itu adalah ilmu. Ta' la bhender, bhender ngajhi ghellâ'. Katon dâ' iyâ ta' notop kok. Ya, ternyata kanto nèka luar biasa. Masya Allah. Semoga terus istiqomah. Kajian-kajian nèka. Ghenna' nèka, mon. Wirid bâdâ kanto. Setelah sholat, sholat berjamaahnya aktif, paghi' bâdâ pangajian. Kèng coma, maaf sekali lagi, maaf sekali lagi, la dhung-kadhung èonjhâng. La dhung-kadhung èonjhâng. Kaulâ berharap bahwa sholat berjamaahnya seramai ketika ada pengajian. Wah, hebat kan? Hebat kan? Jadi ketika ada pengajian ramenya seperti ini, sholat berjamaahnya pas ramenya seperti ini, luar biasa berarti. Kèng saya tako' lagghu' pas sepi. Allah. Memang kalau ilmu itu kan kajian, tapi pengamalannya itu adalah sholat berjamaah itu. Wis, lanjut lagi. Oke, bismillah. Sampai jam berapa? Ndak, yang di situ juga satunggal juga penceramahnya di Kemuning. Sè ka'emma sè ngonjhâng kadhâng. Sè kan segini. Oke. Wis. Nah. Sampèyan sè ngonjhâng kadhâng, ya. Ongghi kan Kemuning Lor sè ngonjhâng kadhâng. Kan tong ampong, ya. Ètemmo mon jeneng. Lanjut, enten, enten. Enten ta' kèra cocok modâ. Enten ta' jhâ' sakejjhâ' ghâllu. Modâ bârâmpa mennit? Hah? 25. Wah, hampir setengah jam gitu. Ta' èkarassa. Nah, faidah atau hikmah yang kedua dari peristiwa ini, pada waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisra dan dimi'rajkan oleh Allah. Ada Isra, ada Mi'raj. Ketika berangkat, berarti Nabi berangkat ka'dinto entar jhâlânan, ya. Jhâlânan. Safar berarti, rihlah. Ketika ada safar atau rihlah, apalagi sampai disuruh menghadap kepada Allah, maka tentunya di samping ada sesuatu yang harus dibawa dan disampaikan Allah kepada Nabi Muhammad, tapi kayaknya ini ada satu reward gitu. Apa? Reward itu berarti ada suatu pemberian penghargaan Allah kepada Nabi Muhammad. Ternyata, ka'dinto sebelum terjadinya peristiwa penting ini, Nabi Muhammad bertubi-tubi mendapat musibah sebelum itu. Tut, ta' marè sèttongnga sèttong, ta' marè sèttongnga sèttong, ta' marè sèttongnga sèttong. Mon dhâbuna Gus Baha Nur Salim, kalau Nabi Muhammad saja kena musibah, apalagi kita. Mon Nabi Muhammad ghi' sabâ' ujian, masa' bâ' abâ'ân sè bânnè pa-sapa bâ' ta' endâ' ka ujian. Terus kemudian kalau digabung lagi dengan dawuhnya almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ, tapi setiap musibah yang terjadi kepada kita yang tidak mengenakan, jangan langsung dicap itu ujian. Ujian itu hanya khusus orang yang sekolah. Iyâ, mon ta' sakola, bânnè ujian. Lho, empèyan asolat la solat, apowasa la powasa, parappa'na wajib zakat la zakat. Pas nèng-onèng empèyan ècapo' musibah, berarti ujian. Jhâ' sakola. Iyâ, mon ta' sakalè. Saporana, saporana. Pasa ta' pasa. Bhâjâng ta' bhâjâng. Cerrè' bulek. Bâjâna azakat ta' azakat. Wah, nènga' pas temmo èberri' musibah, itu bukan ujian. Apa itu? Teguran. Boh, bukan siksa, Kiai. Siksa ghu'-lagghu'. Ghi' kènè', ya, siksa ghu'-lagghu', boh. Mes-mes. Sekarang, ta' langkong, ya. Sekarang korelasinya bagaimana dengan janji Allah kepada Nabi Muhammad? Ketika Allah menawarkan kepada Nabi Muhammad, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha." Mara Muhammad, ayo, apa yang kamu minta kepada Tuhanmu, Tuhanmu pasti ridho akan yang ridho. Minta apa bhâi. Jadi kita minta lèbât abâ', abâ'ân minta kita itu. Kita minta lèbât abâ'. Ternyata yang kamu ridho itu apa, Muhammad? Yang kamu senangi itu, ayo minta, apa, minta. Nabi Muhammad yang beliau minta satu. Apa permintaannya? "Wallahi la arda wa wahidun min ummati finnar." Demi Allah, saya tidak ridha, tidak rela satu dari umat saya masuk neraka. Allah. Nabinya luar biasa perhatian sama umat. Umatnya luar biasa ler-meller. Nèka ca'èpon Kè Sattar almarhum, pas salèpan dimma rè toy. Iya kan? Nabinya itu loh, nabi kita itu loh, yang memperjuangkan kita untuk bisa masuk surga semua, ya. Jangan sampai ada yang masuk neraka satu pun, tidak ridho beliau. Umat, cengngè. La maso' naraka mon. Aduh, budhu kabâdâ'ân. Nabi nèka can padâ bân ajâgâ tomang, tungku itu, tungku, tungku api. Apa ya? Nabi ini dalam satu hadis sahih seperti melambaikan tangannya begini. Kenapa? Khawatir ada hewan yang masuk ke dalam api. Tapi kata Nabi, "Tapi walaupun saya seperti ini menjaga, khawatir ada hewan masuk ke dalam tungku api itu, tapi ada saja hewan yang berusaha mau masuk gitu." Ya rèya la. Bi' engko' èbâ'-èbâ' dâ' iyâ. Tang ommat mèlè salamet, èajhâk bân engko', kèng la bâdâ bhâi sè nyelodor ceratu. Coba, coba, ini kita pakai logika ya sekarang. Bismillah. Kata Nabi, "Kullu ummati mu'afan illal mujahirin." Umatku itu semua diampuni, kecuali yang terang-terangan melakukan dosa. Apalagi bangga melakukan dosa, apalagi mengumumkan melakukan dosa. Itu orang yang tidak diampuni. Dhâddhi, sampèyan mon andi' dhusa, jhâ' ca'-ca'an. Mator ka Allah bhâi, nangis ka Allah, jhâ' ghâbânta ka orèng. Bân tao, bân. Ompang saporan, saporan. Ta' langkong, ta' langkong, ta' langkong. Maaf, Bapak-bapak, maaf. Tao bân dinna'. Nè'-binè' ler-mèller dinna' ro karè engko' kabbhi. Ambuwi, Pak, ambuwi. Jhâ' bântangan. Istighfar bhâi ka Allah. Yo momaki. Jangan. Sè dina'an ro bâgiyân no, aro sebbhu' mabur, ajhâr kabbhi ro. Sapa ghuru? Sapa mon bânnè engko'? Allah ambu, Allah ambu. Sudahlah mator pada Allah, istighfar pasèpa', nangis pasèpa'. "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah itu pasti akan menerima taubat seseorang selama nafasnya ghi' ta' dâpa' ka ghârrungan. Ghi' ta' cekko'an. Torè mènta sapora ka Allah. Mujahir jangan. Enga' marèna, pangsa'an. Jahir mujahir, mujahir. Èngghi ayo pasa. Rong loro ako' roko'. Apa sapora ko' kèng ta' kowat. Duh. Ampon jhâ' sanèka. Enḍâ', enḍâ', ghulâ ghun mator nga' nèka. Torè arghâi, ro. Coba ada si lucu, bukan hargailah yang berpuasa. Bâdâ tolèsan, "Hargailah yang tidak berpuasa." Jhâ' adâ' remma'. Ayo, gitu, gitu. Artinya bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ècapo' musibah, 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 kemudian langsung èpangadhep. Ini apa maknanya? Ketika kita mendapatkan masalah, ketika kita mendapatkan musibah, maka satu-satunya jalan kita adalah apa? Jangan terlalu banyak curhat kepada orang. Karena terlalu banyak curhat kepada orang bukan justru akan mendapatkan jalan keluar, tapi justru akan mendapat masalah baru. Betul, Pak. Loh, kok bisa begitu, ya? Maaf, orang itu rata-rata sulit untuk menyimpan rahasia. Apalagi ada orang yang memang punya sifat, "In ro'a hasanatan dafanaha, wa in ro'a sayyi'atan ada'aha." Ada orang yang memang punya sifat, jika seseorang di sekitarnya melakukan kebaikan, dia tidak pernah menghargainya, ditutup-tutup, seakan-akan tidak pernah melakukan kebaikan. Tapi kalau justru melakukan kesalahan, sekecil apapun, disebar ke mana-mana. Mangkana jâwâbbhâ Imam Ghazali, kalau ingin tahu sifat kita, tanya kepada musuh. Dâ' remma abâ' nèng, la tanya'aghi ka moso. Anapa? Sè palèng neliti kesalahan kita ro moso. Bhender la kar, jârèya sarè. Mangkana kaulâ bân sampèyan sè tè'-ngastètè'na, pagghun ètemmo ka jhubâ'na. Karena memang kita diteliti. Kita diteliti. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Para' marè, pon. Ngawan tangi. Mana tangi nondung. Embo sè ngè-tangèyan. Ghulâ ngèlli nè. Nèka sè ngonè la. Sala ngadhep cèng sanèka. Nèka la cora' siap siaga sè ngadhep. Bhidhâ-bhidhâ kok èpatè'è mik nèka. Kola ngallè, Rip, bân maghi' bhulâ dâteng, Rip. Ma' bâdâ YouTuber orèng la para' molè ghi' bhuru dâteng. Nyotèng apa bân, Rip? La jhâ' bukka' sakalè. La ta' ètemmo judul la jârèya ma'. La ngallè ka jam kedua apa? YouTuber la para' molè ghi' bhuru dâteng. Allah, ngarang lambâ' makè asakola lambat malolo. Panjhennengngan mènabi parappa'na cè' rajâna masalah, ca'èpon. Mènabi parappa'na cè' rajâna masalah. Sabisa cè' nambhâ'na atè nèka ponapa? Abâ' nèka. Ta' langkong. Bâ'-abâ'ân ka'dinto mènabi parappa'na andi' masalah, jhâ' sampè' nyala'aghi takdir bân cem-macem. Tapè berusaha dâ' remma kaangghuy bisa menenangkan atè. Atè nèka mon tennang, di-budi narèma ka takdir. Kèng mon takdir sè malolo èkèr-pèkkèr, ma' dâ' iyâ, yâ. Padahal engko' la dâ' iyâ. Ta' marè nèka. Atau ada yang memusuhi kita. Jhâ' ko' korang apa ka tang tarètan? Jhâ' rowa mon bâdâ apa engko' sè nolong. Empèyan semakin berpikir seperti itu, semakin ndak selesai masalah. Tapè mon sampèyan berusaha untuk menenangkan hati, hati èpatennang bân sampèyan. Marè nèka tennang, sanna tennang, dâteng, bah, patolong Allah. Ongghuwân. Selama ini ada rumusan ulama ka'dissa', jhâ' kanyanyè malolo, sampèyan, tombo atè. Èkanyanyè. Sana paghi' ètambâi mangkèn, re, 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 re. Bâri' ghi' bâdâ re, re, re. Ana nyanyian tombo atè, kok. Bâdâ sè ngoca' sènga'. Ghulâ la ngamallaghi, yâ. Ghulâ mon parappa'na soppek maca Qur'an, mapajân soppek. La ghânèka sampèyan maca Qur'an parappa'na sompek. Punten gitu. Mon maca Qur'an sampèyan parappa'na sompek, sompek sampèyan. Tapè sampèyan mon jhât istiqomah maca Qur'an, parappa'na sompek sampèyan jhât bâjâna maca Qur'an, maca Qur'an, dhâddhi tamba. Tapè sampèyan adhânte' sompek sè maca Qur'an. Dârâ, dârâ, dârâ. Betul, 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 Pak. Terjadi, betul? Terima kasih. Jadi memang untuk menenangkan memang sulit loh, Pak. Ada yang bilang, "Nèka kaangghuy tennang, Abah." Lah napa, kok pèlè, kok? Apolong bân orèng saleh. Mengapa sompek nèka pas bhâkal èlang mènabi apolong bân orèng saleh? Karena begini, orèng saleh panèka, atèna nèka orèng anyambhung ka Allah. Bila orèng nèka nyambhung ka Allah, akan orang itu akan menjadi pusat, salah satu pusat perhatian Allah. Èoladhi bân Allah. Jhâ' ghânèka la nyambhung. Sambi mboro nambâ, kan nyanyi, "Aku dekat, engkau dekat. Aku jauh, engkau jauh." Kan sènèka. Jadi, mon kita ini mendekat kepada Allah, Allah semakin mendekat. Kan sènèka. Abâ' nèka nyemma' ka Allah sakèlang, Allah masemma' ka kita sedepah. Kan begitu, kan ada itu. Kan iya kan? Ketika kita menuju kepada Allah dalam keadaan berjalan, maka Allah akan menuju ke kita dalam keadaan berlari. Kan begitu kan? Ning, anu, gitu. Itu maksudnya apa? Kaulâ bân panjhennengngan nèka, mon terro tennangan nalèkana punya masalah, jangan ketika punya masalah kita mencari obat, tapi sebelum punya masalah kita sudah mendekat kepada Allah. Ada dalilnya? Ada. Mana? "Ta'arraf ilallah fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Kenali Allah Dekati Allah ketika kamu tidak punya masalah, ya'rifka fi syiddah, maka Allah akan menolongmu, kenal kepadamu, akan merangkulmu ketika kamu punya masalah. Ma' sanèka? Karena mon empèyan mon parpan sompek, anu, nè, maca ghuru sengka. Tapè mon empèyan parpan senneng nga' nèka, bisa sholawat 2.000, 3.000, 4.000, kan sanèka kan, ghi? Bisa Qur'an, bisa 2 juz, 3 juz. Tapè nalèkana sompek, la pèkkèr, "Dhu, ya Allah, abdhina la ta' mampu, Ghustè. Ponapa jhâ' pon ajunan ampon." Nah, sè ri'-bâri'in ghâruwa, karena kita sudah mendekat kepada Allah. Ketika kita waktu senggang, tidak punya masalah, maka pada waktu itu Allah langsung turun tangan akan menolong kita. Iyâ, jhâ' rèng anu mangkèn nèka. Sè lucu panèka mon bâdâ masalah, tasbih sarè. Èlang masalana, èlang bân bitasbih. Tidak bisa. Contoh, contoh, ghi, bherri'na contoh, langsung kabhungkana. Nabi Muhammad. Nalèkana è waktu Perang Badar itu, musuhnya èbu, sanèka, monyèna èbu, pasukan beliau 313. 313. Mangkana mon mala-mala jhâ' pon mon terro mandiyâ, soro bâca 313. Kemudian Nabi Muhammad hanya berdoa begini kepada Allah, "Ya Allah, bila perang ini kalah, maka mungkin tidak ada yang menyembahmu lagi." Marèla. Ghellâ'. Pendek tapi bek dalem ini. Kaènto mon kala, tadâ' rèng nyembâ ajunan polè. Dhâddhi, ka'dinto mon anu. Akhirnya apa? Dari doa panèka langsung èpatoron malaèkat, Pak. Malaèkat èpatoron. Iyâ, jhâ' malaèkat perang bân manossa. Iyâ, lobâr. Tapi kan begini, maaf ya, kan begini. Perang Badar kenapa menang? Karena adu dua, bahasa. Adu dua ini maksudnya apa? Kafir, Muslim. Yaumal Furqan, Yaumal Taqal Jam'an. Di Perang Uhud kenapa kalah? Karena waktu itu, di Perang Uhud itu, karena di Perang Uhud itu bukan antara orang kafir dan orang Islam saja. Tapi di situ ada pengikut Nabi Muhammad yang pura-pura baik, tapi ternyata mau menghantam dari belakang. Munafik waktu itu. Jadi repot. Repot waktu ka'dinto Nabi Muhammad gitu. Jadi akhirnya sini kan, pas akhirnya bâdâ sè ta' taat kepada Nabi Muhammad, èsoro jhâ' toron dâri gunong, sènga', can dhâbu Nabi. Pemanah yang dari atas, jhâ' sakèng mangkèn sniper, sniper. Penembak jitu. Maaf, maaf. Jadi penembak jitu. Tolong, apapun yang terjadi harus ada di atas. Kan penembak jitu kan dari atas, ya. Jangan sampai turun. Èpancèng. Ketika musuh è bâbâ ka sè bâdâ sè ampon berkelimbangan, harta rampasan perang kan banyak di bawah. Toron. Dhâddhi jhât mon ècapo'. Mon ècapo' dhunnya. Adâ'. Nèka lambâ' apa polè mangkèn? Saran, saran pon, abiluk ècapo' pèssè. Jadi di situ turun lah, ketika turun, maka kemudian pasukan Khalid bin Walid ka'dinto langsung mah menyelinap, sret. Akhirnya terbunuh, banyak yang terbunuh pada waktu itu. Banyak yang terbunuh. Tapi menurut pakar sejarah, Perang Uhud itu secara zahir katanya memang kalah. Orang Islam itu kalah, tapi sebenarnya menang. Kenapa? Karena pentolan-pentolan orang kafir pada waktu itu akhirnya masuk Islam. Abu Sufyan masuk Islam, Khalid bin Walid masuk Islam. Nèka itu, Pak, masuk Islam. Jadi, jhâ' pon pakai kalah, tapi ternyata banyak, nah, banyak pelajaran di situ. Salah satunya apa? Dhunnya nèka mon orèng mèkkèr dhunnya, kesalahan ternyata berangkat dari situ. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Bahwa cinta dhunnya ka'dinto adalah pangkal awal dari kesalahan. Tapè sèra sè ta' lebur ka dhunnya. Dâ' iyâ bhâi la ta' wet-ruwet. Lebur kabbhi. Dhâddhi, dhunnyana lebur kabbhi. Sampèyan sè bâdâ è atta lebur èngghi ka dhunnya. Sami. Sapidato lebur. Lebur. Cuma, nah, mari kan ghâllu, cuma kita sè lebur ka dhunnya nèka samangkèn pertanyaannya, napa dhunnya bi' ghulâ bân sampèyan èghâbây jembatan ka akhèrat? Napa kèng èghâbâyâ bur-leburan? Tafakhur, bâbângghâ-bângghâ'ân. Sampè' pas dâlâ ghâ'-bâghâ' kaluwarga, ro. Napa pas ghân bânnya' dhunnyana can rèng Pamekasan, pas bhântana obâ du'-leddu' kapo? Apa du'-leddu' kapo? Ta' tao sèra sè èajhâk bhânta, la bhânta pèssè malolo. Bâdâ tadâ'? Sakalangkong. Bâdâ nga' nèka. Tapi bilamana orèng ka'dinto yang hadir malam ini ternyata diberikan kekayaan, tapi dibuat matiyah. Dhâddhi kèng èghâbây andhâ, kèng èghâbây ghâlâdhâng bân sampèyan, dâ' ka akhèrat. Monggo silahkan panjhennengngan makè mènta soghi. Sajâèpon Raden Kiai Haji Khalil As'ad, orèng sè lambâ' ta' arapa jâ' makè mènta soghi. Kèng mon sè cerrè', la. Anapa? Mon cerrè' mènta soghi jâèpon, pas dhunnyana pagghun aghâr-lèghâr nèng ghânèka mon. Jadi dulatan sè kèra, dulan bedulan. Tidak terputer nèng ghânèka mon. Pas ta' kalowar sakalè, ghuru. Ta' kalowar sakalè. Tapè, mohon maaf, ghulâ ta' manglo atan jhâ' rèng jhât èman ongghu. Ya, ghellâ'ân binè'an. Èman ongghu. Ya, bâsaghi, ro. Polè paghi' tong-bitong, ta' ghi, Pak? Bitong. Duh, lelowang 100. Duh. Kèng berrâ' la kan, berrâ' la kan. Berrâ', berrâ', berrâ'. Sè palèng berrâ' nèka can kita punya simpanan, katakanlah kita punya simpanan 100 juta. Kita waktu itu sehat, ndak sakit. Kalau sakit, disedekahkan kan punya alasan, yang terro bârâs kan. Tapi ini sehat. Sampèyan andi' sèmpenan. Pas nèng-onèng bâdâ masjid mènta. Dâ' remma. 100. Pas sampèyan pas meddhem. Bismillahirrahmanirrahim. Ko' adina 10 juta. 90 èbâghi masjid. Kèng acora' ta' ngèdhâ' tèdung. Anu, kara ali-bali malolo. Goh. Palèng wah ngoca'. Gara-gara pidatona Kè Musleh, ro. Huh, paya rè. Duh, ngonjhâng rowa. Apa ko' kèng kennèng hipnotis? Ghulâ ta' napa. Ghulâ jhâ' sakèng andi' ilmu hipnotis, hipnotis mapan, ghuru. Empèyan bisa sedekah ka masjid, ta' arapa ghi, jhâ'. Dhâddhi pas ghulâ apidato andi' hipnotis, empèyan asal ta' nyombhângnga ka masjid, pas nyombhâng, ta' napa, tan. Jhâ' ta' èkala' ghulâ. Dhâri wah molè ta' ghi, dhâri manèssa bhânta ghulâ wah molè. Pas binè' pas dip-lik-banduli ka saraghi. Pakalowar pèssèna, pakalowar. Ghâbây masjid, ah, marè, marè pura. Si, iyâ. Lè saminggu pas sadar. Faisal, dâmma pèssè, ro. Aduh, aduh, bos. Tapi tenang, tenang. Tenang, tenang. Kenapa? Itu tidak akan mungkin habis, karena itu akan diganti oleh Allah 700 kali lipat. Kapan? Ya, jhâ' atanya ka ghulâ, jhâ'. Tapi yang saya sering dialog dengan orang-orang yang dermawan, itu ternyata bukan langsung lipat ganda apa langsung ghâgghâr sekian, sekian, tidak. Ca'èpon nalèkana abâ' parappa'na bhuto, èberri' bân Allah. Bhuto ollè èberri' bân Allah. Ternyata sala èbitong, Dâri sè èberri', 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 lebih berlipat-lipat dari apa yang diberi. Masya Allah, begitu katanya. Ya, tapi ini kan, karena pidato kan, pidatona khusus ka rèng andi'. Ka sè ta' andi', ya jhâ' ro-nèro sè andi'. Jhâ' natat-celetat. Mon pas èbuntu' kalambhina bân sè binè'. Ya torè, ghubâr. Sampèyan tako' èkaposang mattowa, pas jhâ' bâli polè. Mo-temmo pengadilan agama, èkobo. Bodho. Rosa. Nah, setelah itu, maka kemudian bâdâ perintah sholat, ghun sampèyan nèka pon la onèng. Kèng bâdâ polè. Sè ghulâ ghellâ' maca ayat, anapa ma' èterrossaghi bi' ghulâ ayat? Surat Isra itu. Ayat kedua langsung bercerita tentang Nabi Musa. Coba. Isra bercerita langsung Nabi Musa. Ini apa? Peristiwa Isra itu dan peristiwa Isra Mi'raj, peristiwa Mi'raj itu tidak pernah lepas dari jasa Nabi Musa. Kan panjhennengngan la onèng bahwa perintah sholat pertama kali kan banyak tuh. 50 kan? Tarèng tapangghi bân Nabi Musa, kènè' nèka, kènè'. Tapangghi bân Nabi Musa. Pon, ghulâ pon pengalaman. Is'alhu takhfif, is'alhu takhfif. Minta keringanan. Fa inna ummataka la tutiq. Ommat sampèyan ta' kèra mampu, ghulâ tao kal-nakal ommat sampèyan. Minta keringanan polè, minta keringanan polè. Akhirnya pon napa? Bâli polè. Kembali lagi. Is'alhu takhfif. Minta polè keringanan. Fa inna ummataka la tutiq. Ommat sampèyan ta' kèra mampu, ten. Ternyata betul, pas karè lèma', minta polè. Pas todus Nabi, "Pon, todus, pon." Wah, minta anu. Kènè' sè lèma' nèka, èpakona bâli polè. Minta bâli hadis, bro. Èpakona bâli polè. Intina napa? Bhender jârèya. Nabi Musa bahkan pakon bâli polè. Ah, Nabi Muhammad èpakona bâli polè sareng Nabi Musa. Bâli polè. Minta keringanan. Bhender ternyata. Ternyata makè lèma'. Bânnya' sè ta' kowat. Ongghu. Bânnya' sè kal-nakal ongghu. Padahal lèma' kan. Mon pas 50 ngara, tompes ngara. Aduh. Maaf, maaf. Mon pas padâ bân Nabi Muhammad tahajjud wajib, padâ remma, yâ. Jhâ' iyâ sè wajib lè tènakon. Aduh. Sè bânnya' nèka kan, maaf ya, sè bânnya' nèka kan mengundur, mengundurkan diri. Anu loh, memundurkan waktu. Ah, dhuhur mayu. Dina marèn. Ya, dina marèn. Dina marèn. Jhâ' ma' ter-pènter ghâllu sètan, yâ. Dina ra marèn. Dina ra marèn. Iyâ, pangèdhâ, jin. Cè' marèn, apa? Lah, untuk urusan itu loh, Allah itu sampai memberikan keringanan, bâdâ jamak, bâdâ qashar, kan gitu kan? Aduh, nih, kita sukses. Eman-oman, Bu. Enga' sobbhu. Siapa yang sholat subuh berjamaah bagaikan semalam suntuk dia beribadah. Oh. Dulu èberri' bân Allah. Pas ghi' èberri' polè bân Allah. Siapa yang orang sholat sunat, yang melakukan sholat sunnah fajar, sunat sebelum sholat subuh, dua rakaat, itu lebih baik daripada dunia beserta isinya. Cè' rajâna. Ghânèka ghi' bânnya' ta' ngala' tuh. Coba, Pak, coba. Barang siapa besok pagi yang sholat subuh berjamaah di Masjid Nurul Ulum, Nurul Amin, maka akan mendapatkan per orang 100.000. Insya Allah. Makè haid arokowan. Wah, entar sampèyan mon bâdâ 100.000. Allah, entar ya, wah. Allah. Kodhu bâdâ dâ' iyâ. Beras 5 kilo, ongko. Lobâr makè bulâ, Ka. Allah. Saka'dinto, Kèyaè. Ampon, kan sudah ya. Ndak, ampon, Kè. Ghu-lagghu' pola sampon. Aduh, apa, Badrip? Soro jhâ' rekam, kok mènta rekam pon. La ghellâ', Rè, ollè, ollè, ollè. Ollè sajjhâm, la, Rè, bâ'na. Iyâ, nèng bâ'na ollè 20, laèn ollè sajjhâm. Teppa' ka YouTuber pappa'an ta' kaè, oke. Ma' bâdâ kèyaè sè èghighiri, ro. Huh, jhâ', la, oke. Ghânè, kènto YouTuber palèng ta' ghenna ghânè, kè. Dâri Cangkreng ghânè. Kèyaè nèka ghighiri, kè, mon. Saka'dinto pamator, mohon maaf, kami langsung berangkat nèka. Kamma, kamma, mangkèn. Kemuning Sari Lor. Demikian, kurang lebihnya mohon maaf. Saporaan sadhâjâ èngghi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin, shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzu bika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina rahmatan min 'indika wa 'allimna min ladunka ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.